Tere! Täna ma räägin teile siis sellest, kuidas tsakra analüüsi numeroloogia ja taroga seondada. Selleks, et teada saada, mis numbrid mingile tsakrale vastavad, on hea, kui sa oled numbrite keele merikeselt tellinud enda sünnikaardi. Siin on siis minu sünnikaart numeroloogiline ja tsakrate jaoks vajalikud numbrid ma saan kätte sellelt teljelt, alustades siis vasakult ja lõpetades siis paremalt. Nii, ja kui nüüd kanda sellele eelmisele pildile juurde need numbrid, siin üleval on siis näha see rida, mis on sealt sünnikaardist või numeroloogilisest analüüsist välja võetud ja millele siis on siis numbrid juurde pandud ja siin on siis tarokaardi seletus ka. Nii, alustame sellest, et kõige kõrgemal paiknev tsakra on kroontsakra, mis väljendub siis spirituaalsust, valgustumist. Minul vastab see numbrile 7 ja taros on siis see kaarik. Ja see siis väljendub selles kontekstis nii, et on tugev vaimne suund ja sisemine liikumine. Kaarik sümboliseerib tahet, keskendumist ja võimet minna edasi ka siis, kui vastused pole veel täiesti selged. See viitab inimesele, kelle vaimsus ei ole passiivne, vaid otsiv ja eesmärgistatud. Sellisel inimesel võib olla tunne, et pean ise tõe juurde jõudma. Ja kuna ma teen siin praegu enda analüüsi näidiseks või eeskujuks, siis võin kinnitada, et tõesti see ise tõe juurde jõudmine on siis hästi oluline. Ja kroontsakra number on siis sinu sünnipäeva number. Nii, sellel teljel edasi liikudes siis kolmanda silma number on minul 8, mis siis mõnes tarosüsteemis on ka õigluse number, aga mina lähtun siis sellest originaalpakist, kus on see tugevuse number. See on siis kõrgem teadvus, intuitsioon ja kui selles positsioonis on inimesel 8, siis intuitsioon ei tule läbi terava kontrolli, vaid läbi pehme sisemise kaemuse. Tugevus tähendab, et nägemine ja tajumine avanevad siis, kui ollakse rahulik, mitte siis peale surutud seisundis või punnitades. See number viitab siis heale vaimsele tajumisele ja nägemisele, vastupidavusele, võimele usaldada sisetunnet isegi siis, kui mõistus tahab kõike omamoodi lahti seletada. Võin juurde lisada, et tegelikult sellisel inimesel ka on üsna tugev sisekonflikt mõistuse ja südame vahel, et tõesti usaldusse jõuda, selleks on tarvis palju sisetööd teha. Kurgutsakra, mis siis kõri kohal paikneb, väljendab seda, kuidas inimene suhtleb, kuidas ta ennast väljendab. Ja minul on selles positsioonis siis number 19 ehk päike. Ja kui inimesel on väljendusenergia päike, siis see on soe, selge ja nähtav. Päike toob aususe, elujõu ja loomuliku sära suhtlemisse. See võib ka tähendada, et sellel inimesel sõnadel on kaalu ja mõju, eriti siis, kui räägitakse otse ja südamest. Varjupoolena võib tekkida soov olla alati valgustatud või positiivne, isegi siis, kui tegelikult on midagi veel läbi töötlemata või kõik ei ole nii hästi, kui tahetakse välja näidata. Ja kui nüüd kurgusakra 19 ehk päikeseenergia inimene
surub eneseväljendust maha ja oma tõde ei räägi, siis ütleme otse välja, kilpnäärmega see tsakra on seotud ja võib siis olla probleeme kilpnäärme alatalitusega. Südametsakra roheline värv on siis armastuse ja kaastunde värv ja ka see on minul number 8 ehk siis tugevus. 8 selles tsakras viitab siis tugevusena lojaalsusele, kannatlikkusele ja sisemisele väärikusele. Selline inimene ei võta armastust liiga dramaatiliselt. Pigem on selline inimene sügav, stabiilne ja hoitud. Ja samas varjuküljena võib ka olla, et ta ei näita seda oma hoolimist nii palju välja, kui võib-olla võiks. Et teised võib-olla ei saagi aru, kui ta kõike südamesse väga võtab või kui palju ta tegelikult teistest hoolib. Ja võib niimoodi võib-olla natukene külma või kalgina välja paista, kuigi tegelikult seda ei ole. Tema teema siis elluse ja enesevalitsuse tasakaal on see, mida siis läbida. Inimese päikesepõimik siis keskendub tahtejõule ja isiklikule arengule. Minul on siin jällegi number 7, kaarik. Ja selles positsioonis näitab see siis seda, et isiklik jõud tuleb liikumisest ja sihist. Kui eesmärk on selge, aktiveerub su tahe väga tugevalt ja kaart ütleb, et enesekindlus ei sünni pelgalt tundest, vaid tegutsemisest. Ja kui oled harjunud, võib ka sisemine jõud hajuda ja kui oled fokusseeritud, siis muutud väga võimsaks, nii et hajumist vältida ja fokusseerida, siis on kõik võimalik. Sakraaltsakra on siis loomingulise ja seksuaalsusega seotud. Siin on minul number 11, mis on õiglus. Loovus ja naudinguenergia vajavad siis kindlasti tasakaalu. Austust, ausust ja selgeid piire viitab sellele, et kõige paremini töötab siis, kui on nii-öelda paigas õiglased reeglid kooskõlas sisemise tahtega. Sellisel inimesel on siis tugev sisemine kompass selle kohta, mis on õige, mis vale, aga samas jätab ka mängulisuseks ruumi ja tuleb jälgida, selline energia siis lauskontrolliks ei muutuks. Juurtsakra, mis siis on punast värvi siin ja maandust ja usaldust näitab, et mis tüüpi siis usaldusmaandus sellisel inimesel on. Siis narv number 22, mis minul seal on, viitab siis algusenergiale, spontaansusele, julgusele minna tundmatusse. See võib tähendada ka seda, et inimesel on palju vabadust vaja, aga ka stabiilset olekut ja ei talu siis kontrollimist ja siis juured võivad siis liikumise kaudu edasi kanduda, mitte siis paigal olemist ei taha selline inimene. Talle meeldib olla algataja rollis. Mida ma nüüd sellest konkreetsest kaardist siis näen, et pildilt paistab väga nii-öelda silma see, et korduvad numbrid 7 ja 8, 2 meistrinumbrit 11 ja 22 ja 19. Ja kaarik ja tugevus on siis need korduvad kaardid ja need loovad siis pildi inimesest, kelle energia liigub kahe telje vahel, tahtejõud ja kontroll. Pehmus ja sisemine usaldus on siis need liinid. Kaarik on see, mis annab suuna, tugevus annab vastupidavuse ja kui siin on siis kooskõla olemas ja tasakaal, et siis see on väga võimekas energia.
aga kui tasakaal läheb välja, siis võib ka kaarik kraavi sõita. Ja kui nüüd vaadata seda, milline see üldenergiapilt siis veel on, siis selles järjekorras paigutatult võiks öelda, et tahe ja liikumine on siis kroonsakra ja päikesepõimiku kaudu number 7-ga väljendatud. Sisemine jõud ja kontroll on siis 3. silm ja süda, selle kaudu tasakaal versus vabadus, õiglus ja narva on siis alumised tsakrad, millega siis on see seotud. Millised on siis tugevused, et kindlasti see südametsakra number 8, see on väga jõuline kaart ja selline emotsionaalne intelligentsus, sisemine stabiilsus, enesekontroll ja võib tähendada siis seda, kui südametsakra on tugevuse kaardiga tähistatud, et selline inimene tajub inimesi ja olukordi sügavalt, suudab rahulikuks jääda ka siis, kui sees toimub väga palju, ehk siis kõrvalseisjad ei pruugi arugi saada, mida tegelikult ta läbi elab. Ja armastuses on selline inimene siis kannatlik ja mitte impulsiivne. Kui nüüd tagurpidi on see tugevuse kaart ehk siis negatiivne pool, siis selline inimene võibki väga endasse hoidev olla. Ja kui emotsioonid vabalt ei voola, võib ta muutuda väga haavatavaks ja kontrollituks ja see võib siis kellegi tervisele mõjuda. Nii, 2 7 kroonsakra ja päikesepõimik, kaarikukaart, et justkui mootor, ütleks niimoodi. Ja see on selline eesmärkide tunne. Isegi kui sa ei oska sõnastada seda eesmärki, siis sa tead, kuidas edasi minna, et tunne, et ükskõik kuhu suunda, peaasi, et mitte paigal ei seisa. Ja vaimsus ja isiklik tahe on siis seotud sellega, et ei tohi siis nii-öelda pimesi uskuda ja leida siis tasakaal kogemuste ja usu vahel. Ja negatiivne või tagurpidi kaarik nendes positsioonides võib siis viidata sellele, et inimene läheb liiga hooga justkui elule peale, see tähendab seda, et võtab liiga palju riske või siis sellisel inimesel on raske puhata, olla niisama, mitte midagi tegemata. Sisemine surve, et ma pean edasi liikuma. Ehk siis ka unetuse probleemid, peas keereleb 100 mõtet, ei suuda lihtsalt rahulikult lõdvaks lasta ja uinuda. Selle kaardi järgi siis tasakaalu vajavad kohad on tsakraalsakra ja juurtsakra ehk siis õiglus ja narv. Tsakraalsakra on koht, kus energia võib muutuda liiga kontrollituks. Kui inimene muutub liiga kahtlevaks ja ei julge ennast siis väljendada loominguliselt, võib plokk ette tulla. Emotsioonid võivad siis läbida filtri enne, kui neid lubatakse nii-öelda välja. Et kas lubada endal tunda ilma analüüsimata, ehk siis selline inimene kipub kõik oma tundeid liigselt analüüsima ja esitama endale küsimused, kas niimoodi tunda on õige. Et siin tekib tasakaal siis, kui on loovuse ja nii-öelda usalduse energia tasakaalus. Nii, juurtsakra navikaart 22. Selline maandus ei ole klassikaline ja stabiilne, et selline inimene peab läbi usalduse liikumiste ja uute alguste ennast maandama, aga ta võib tunda ka sellist ebakindlustunnet,
tunned, et ma ei kuulu kuhugi, ma olen liiga teistmoodi, ma ei sobitu kuhugi ja selline nii-öelda siis raamidesse kinni jäämine ja võib-olla siis püüavad ka teisi matkida, et kuhugi sobitada mingisugusesse rühma. Tuleb meeles pidada, et sellise inimese turvatunne ei tule kontrollist, vaid usaldus elu vastu on see põhimärksõna. Nii, kui nüüd kurgutsakrat vaadata, 19 ehk päike. Nagu ma aru saan, on siis see üks minu suurimaid ressursse. See viitab loomulikule karismale suhtlemises, võime tuua ja luua selgust teistele. Siis kui rääkida südames, siis inimesed tavaliselt kuulavad ja see läheb nendele korda. Ja kui nüüd negatiivse poole pealt võtta ehk päike tagurpidi, siis selline inimene kardab olla ebatäiuslik ja muutub liiga enesekriitiliseks. Kinnitan seda, vastab tõele. Ja sellisel juhul on energia blokeeritud. Et seda ei tohiks endale lubada. Suurim arengukoht selle kaardi puhul on siis kontrollist lõdvestumise harjutamine, protsesside usaldamine ja lubada endale kõike head ja nauditavat, ilma et seda liigselt siis analüüsida. Nii et peamine õppetund ongi siis tasakaal kontrolli ja usalduse vahel ja lasta siis elul ennast juhtida. Nii, kui ka sina oled oma numeroloogilise kaardi saanud, selle pentagrammi, siis sa võid ka seda telge vaadata ja tuua siis oma numbrid välja ja ma arvan, et ma panen siia alla siis ka lingi selleni, kus on siis kirjas või veel parem, kirjutan kohe välja suure arkaani kaardid, et mis number mis numbrile vastab ning eks sa jälgi siis ka minu neid tarokaardi tutvustusi. Järgmine kord olen siis ülempreestri juures, et ühel hetkel kõik 22 kaarti saab mul läbi räägitud ja siis on sul hea oma numbreid sealt vaadata ja leida siis loogilisi seoseid. Aga aitäh kuulamast, järgmise korrani!